Daamid ja härrad, poissüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Level iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tere. Ning te kuulate, vaatate saadet numbriga 411. Head vastapäeva. Ja kus üles ma mõtlesin enne ka, et nagu teist nädalat järjest me oleme suutnud salvestamise päeva panna ühtima mingi tähtpäevaga. Äärmiselt olulise tähtpäevaga. Ja sellega seoses mul oli juba eos plaan küsida sinult, milline on sinu suhtumine vastlakuklitesse? Kuidas võtta? Pigem leige. Ütleme siis niimoodi, et vastlakukleid on tänaseks päevaks väga erinevaid, sest need kohvikud ja asjad üritavad enda mingit nishi leida sellega ja et kui keegi topime enda vastu kukli nitroglütseriini täis, siis ma võtan ampsu ja plahvatab suus. Kas või igastajas, kui lihtsalt sai ja vahu koorega mulle pakkuda, siis ma viisakalt ütlen siukse kurikuulsa ütluse lappakotte. Aga kui on see, mis iganes mingi siukse kreemiga või asjaga tehtud, mis ei ole vahukoor, sest ma reaalselt ma lihtsalt jälestan vahukoort, see on nii rõve asi, siis on okei ja kui seal mooska sees on, siis on väga tim. Ja. Et nagu lihtsalt saia mingi kredi koore või vahukoorega süüa on lihtsalt lamp. Klassikaline, tegelikult nagu üleüldiselt vastu kuklid on täiesti mõtetu toit jutumärkides võibolla isegi. Ja nad on kallid ka. Ja. Tänaseks on mingi ekstra kalliks läinud. See kõige traditsioonilisem on ilmselgelt kõige mõtetum mingi kredima suur juin saie ja sinna natukene mingi törtsakas kredima vahukoort pandud. Siin kohal tegelikult saame meie ühistutavat Rainerit tervitada, kes just postitas täna Instagramis klassikalise story, kus ta laseb lihtsalt viilu saia peale vahukoort, paneb sinna selle konsiku paneb sinna sümboolselt peale ja siis ma hakkasin mõtlema, me ei saa vaadata seda, see mingi vihkand sellist toitu, mille söömin on projekt ja vastlukukkel on nagu mingi selline prime example, et sa pead seda nagu, sul ei ole nagu, sa ei saa haugata sellepärast, et su moll on täis seda löga pärast. Ja kuna me oleme habemekandjad, kas peame reaalselt pärast seda habet pesema. Pärast, et see lihtsalt hakkab paisema. Aga isegi kui ei oleks habet, on ta ikkagi, see on nagu nägu on täis seda, ja siis see on nagu erinevad inimesed lähenevad asjale erinevad, et toos murrad seal tükke küljest ära või võtad kaabid selle kui te pealmise osaga ja siis mõtled nagu, why the fuck ei võiks olla lihtsalt nagu kuredi ma asi, millest sa võtad ampsu ja sul ei ole nägu kuredi sodi täis. Just. Nagu lihtsalt make it happen. Me elame 21. Sajandil nagu tehnoloogia on piisavalt arenenud, et me ei peaks peale ühte ampsu iga kord enda nägu puhtaks tõmmama, sellepärast, et inimesed ei saa hakkama mingi normaalse toote tegemisega. Siin on muidugi see ja siga, et sõltub kohast näiteks osad oskad viisakalt seda panna, seda vahukoort või mis iganes kreemi või seda ollust ühesõnaga. ma lihtsalt viitsi mõelda selle peale, mis sest erinevad kohad panen mingit erinevad soga sinna sisse. Sousti, jah. Ühesõnaga, osad panevad seda vähem, osad panevad niimoodi, et kui sa selle kätte võtad, sul juba käed on sellega koos, sest see lihtsalt nõretab igalt poolt. Aga siis on see, et mõni ütleks sulle, et aga see lusikaga. Aga mõte, kui sa kuski kelgumäel oled, kus sa selle lusika võtad. Joh, ei tee. Võtad kaasa, sa oled nagu MacGyver, tõmmad taskust välja selle kõrdima. Ja switchi noa. Ja tõmmad selle kõrdi multituuli, kus on nuga kahvele lusikas kõik korraga. Joh, haidi! Siin kohal, jah, ma arvan, et tuleks leiutada uus vastlakukkel, mis on täidlasem. Need teed tiku võileivad, aga vastlakuklid. Sul on hamburg läbi, sul on nagu pisike vastlakukkel ja siis sa saad mitu tükki järjest süüa. Sa mõtled siis niimoodi, et põhimõtteliselt on sul nagu voolitud need siuksed saia kuulikesed, mille on see maha lõigatud. Ja natukene seda kreemi ja moosi ka mingi tilke ja siis nagu sa saad selle maitse suhu ja sa ei pea, ma ei tea, õgima seda saia lihtsalt. Kuniks paha hakkab. No, sai veel, aga nagu see fakse vahukoor lihtsalt.
Ja see on ka fuck vasta kuklid minu meest üleüldiselt. Üldiselt küll, jah. Selles mõttes, et ma olen... Skam on see, vastla kukkel on skam lihtsalt. Ma eile sõin stelukaaslane tõi koju, see oli täitsa okei, aga ikkagi nagu see söömise projekt on, või noh, söömise protsess on projekt, see on rõve. Ja siis täna tulin kontris, vaatasin, noh, see klassikaline, et jagatakse tasuta vastla kukleid. Tulge kõik, võtke vastla kukleid! Ja siis mõtlesin, fine, ma lähen võtan ühe, see oli räme pettumus, see oli see kõige kõrdima basicum vastla kukkel et isegi pohla moos ei olnud ei ole mingit moosi, see on lihtsalt see kõrdima vahukoor sai ja siis on tuhk suhkrut peale kõrdi raputatud mingit terve kõrdi kulbi täis ja siis üritad seda kuskil süüa ja kõik kohad on seda tuhk suhkrut täis ja siis nägu on kreemine kuna sa nüüd mainisid tuhk suhkrut ka, siis kuidas sina tavaliselt seda tarbid? Kas puhud selle lihtsalt pealt ära või sa sööd koos tuhk suhkruga? Ma oleks pidanud ära puhuma. See on ma tavaliselt puhun ära. Mm-hmm. See on täiesti mõte. Ma leid sellist kohta. See on täiesti mõte lihtsalt, et see nii tehakse. Võibolla avandile meeldib. Ah, jah. Ühe sõnaga. Jätke meile kommentaar, kirjutage, mida teie vastla kuklitest arvate. Me oleme äärmiselt kirglikud selle teema suhtes tuleb välja. Meile meeldib. Meile meeldib, jah. Arutleda. Meile meeldib vastla kukkel, aga meile meeldib arutleda. Aga teist nädalat järjest saame rääkida meilist. No nii. Tanel taaskord võttis heaks kirjutada meile. Tere taas! Alla nii murel, et miks inimesed kommentaari ei jäta. Ma küll ei tea, miks teised ei jäta, aga minu probleem on see, et samal ajal, kui saadet kuulan, mängin ja lihtsalt läheb meelest ära ja siis, kui jätma hakkan, on selleks liiga hilja. Kuna esmaspäeval uue saate salvestamine. Parandus, teisipäeviti on kõige varasem hetk, mil me salvestame saadet, seega esmaspäeval pane endale meelde tuletus mobiiltelefonist mingi keset päeval, lihtsalt kirjuta meil. Aga saate siis on alati huvitav. Rääkides Hogwarts Legacyst, selle Steam'i all-time peak number hämmastavalt juhkere 879,308, korraks arvasin, et isegi Cyberpunk ja Elden Ringi jäävad alla. Isegi mingi Harry Potteri fänn pole, kuid kui mäng hea soodukaga saadaval on ja midagi mängid juhuslikult pole, siis võtan ette küll. Wanted Deadis olen ise ka pettunud, kuna trailer ja gameplay videod olid palju lubavad, ilmselt selline 10-15 euro mäng, 60 eurot pole see kindlasti väärt. No ütleme, et Wanted Deadi puhul kas Game Pass või siis kui sa tõesti tahad osta, siis maksimaalselt 20 eurot, mitte rohkem. Ja 20 eurot siis saad sa juba praegu Euronixist plaadi peal Stranger of Paradise, mis on tegelikult täitsa team mäng. Jah, plus ma ütleks, et see on palju parem mäng. Sellepärast, et nad, mis nende ühine nimetaja on see, et mõlemad on cringe as fuck. Aga lihtsalt see Stranger of Paradise mängib palju paremini. Need, nagu professionaalsem cringe ka. Ja. Ma vaatasin neid klippe veidike, neid hääl näitlemisest sealt Wanted Deadis, see oli päris huvitav. No ütleme niimoodi, et kuna peategelan on Sveitslanna, aga ta... Ma ei tea, kuidas Šveitsi keel kõlab, aga ma eeldan, et see ei kõla nagu mingi Von Helga kuskilt Wolfensteinist. Von Helga. No ma ei tea, seal oli. Mis see Wolfensteinis see nats oli see kuradi? Juba mina ei mäleta. See vana mõte. Ma tean, mäletan ta nägu väga hästi, aga ma ei mäleta ta nime. Sest oli kaane peal oli ka see blond vana mõte. Võt. Aitäh meilist! Aitäh! Ja Discordis Exartain küsis, et huvitav, kui ma läheks Steam Deckiga Sveta Baari Hogwarts Legacyd mängima, kas mind visatakse sealt välja? Ei, kindlasti mitte. Ma arvan, et see on väga õige koht selle tarbimiseks. Ma arvan, et Sveta Baaris inimestel on pigem nagu selline blurry vision juba ees, et keegi päris ei märkagi, et mis su Steam Decki peal on. Tegelikult ju Ralli jätis meile Discordi ka. Etsa. Ja. Seal läks lihtsalt aruteluks selle peale, et
Telia TV osas. Rallih 007 kirjutas, viimase saate oleks võinud nimetada Level 1X Nintendo saateks. Ja Allanile, Telia on olemas ka TV app, kus saad vaadata HBO sisu ka ilma oma allikatest tõmbamata. Jah, ja siis me selgitasime juba Discordis samal päeval välja, et see on saadaval Android TV-le. Et kui sul on LG WebOS või Samsungi whatnot, siis pead minema enda allikate juurde. Jah, igal ühel omad allikad. Info otsa allikast. Ei, ma ütlen ausalt, et kui Telial oleks kõigil platformidel saadaval see TV app, siis ma kasutaks seda, sest praegu ma kasutan Elisa TV app ka ja see täiesti toimib. Vahel. Heakene küll. Podcast at level1.ee on meili aadress, kuhu võib kirju jätta. Kommentaare muidugi saab jätta meile ka Discordi, YouTube'i, Facebooki, Twitteris, igale poole, kus te arvate, et me neid üles leiame. Sinimaani pole muudest kohtest leidnud väga. Oota, mille kaanestaar see olidki see ekra objektiiv? Ei, ekra on uued uudised, objektiiv on... Mis ta on sihtasutus traditsioonilise perekaitseks nende oma? Ehk siis Varro ja... Ehk siis see Markus. Ekre salaliit. Ei, need on eraldi. Eraldi asjad. Kuigi nad kandideerivad Ekre nimekirjas. Varro ja Markus. Ühesõnaga, see on väga keeruline. Aga samas ka üpris karusaadav skeem. Väga kringel. Seda kindlasti. Räägime mängudest. No räägime. Ja kuna mina olen siin uuemaid, suuremaid ja natukene olulisemaid asju mänginud kui sina, siis ma teen otsa lahti. Hea asi, mida kohe kindlasti pealkirja panna, tegelikult me oleme sellest juba varasemalt rääkinud, kuidas Atomic Heart võib olla kunagi kogus, võib olla kogub seda praegu kõige, kes teab, nende... veebilehe poe kaudu vist kogusid sinu andmeid ja siis jätsid õiguse jagada neid ka FSB-ga, ehk siis Venemaa julgeoleku organisatsiooniga, mis see iganes on. Lisaks sellele veel siis väidetavalt tegemist on Venemaa stuudioga, kuigi nad on ennast vist Küprusele nüüdseks registreerinud ja siis kuna nad Vene stuudio on, siis ei tule ka üllatusena, et mõned rahad on tulnud läbi siukeste kahtlaste allikate nagu näiteks Gazpromi omanik vist oli üks nendest oligarhidest, kes neile raha on andnud. Täitsa võimalik. Mingi oligarhi kahtlas neile nutsu viskas. Ja Venemaa sisu tarbimisega on üldse tänapäeval sellised haprad lood, et pead nagu selgeks tegema enne, mis sorti meelsus seal valitseb. Mundfish oli vist selle stuudio nimi, kes on väitnud, et nad on nemad poolduvad rahu ja on rahuarmastav organisatsioon. Ja see on selline basic asi, mida sa ütled, kui sa ei taha pooli valida või kui sa ei taha avalikult välja öelda, et Russia number one. Jutuks hea küll, ma ütleks selle peale. Aga lõppkokkuvõttes see ei pruugi alati oluline olla, keskendume meie praegu sellele mängule. Atomic Heart, sellepärast taaskord täpselt nagu eelmises saates ka selle mängu puhul saab eelkõige hääletada enda või väljendada enda meelsust läbi rahakotti. Just. Mina proovisin seda mängu läbi Game Passi, ma ei jõudnud seda väga palju proovida, ma jõudsin natukene algust teha, mis tähendab, et ma ei jõudnud isegi selle võitlusoseni täpselt enne seda pidin kodust välja tulema. Ma olin nagu arvestanud, et et mul on nagu siin piisavalt aeg, ma jõuan nagu väikse maitse suhu saada. Ja panin teile käima ja mine mujale kuivõrd pikk aeglane venivalgus sellel on. See on ikka rets. Nad on sellesse esimesse nii-öelda levelisse. Tundub, et päris palju panustanud. Visuaalselt on see tegelikult üpriski ilus.
Ja siis no, ma eeldan, et nad nagu panustavad sellele ka, et inimesi väga huvitab see, see noh, see alternatiivne nõukogude futuristlik nägemus, mis minu arust võrdlemisi kiiresti muutub, võrdlemisi tüütuks. See on mingi esimese minutiga vaatad, et heakene küll, te nagu loobite absoluutselt kõike mulle näkku mingid lendavad pisikesed robotid ja tänavatel on mingid robotid ja igal pool on mingid kuredi veider tehnika. Te näitate nagu kõik esimeste minutitega ära, et nagu, et mis siin alles jääb, et ma nagu edaspidi ka selline elevil oleks. Ja nagu väga jäägi, sul on mingi... Mick Gordoni muusika tõenäoliselt, jah. Kohe juhan sinna ka. Mitte nagu otseselt muusika osas, sest seda me väga ei kuulnud. See pikk seksioon algab sellega, et sa oled kuskil paadis. Mul pole õrna aimugi, kes see tegelane on. Miks tal on rääkiv kinnas, kus on mingi väike täheke peal, punatäht peal. Ja siis ma pean kuskile kellegi mingi professori juurde minema. Nad räägivad selle hästi palju, aga samas nad ei ütle sulle mitte midagi. Ehk siis nagu see 20-30 võibolla 40 minutit, mis kuulutas, ma ei päris täpselt ei tea, palju mul nagu ajaliselt läks, aga nagu see algus, mis ma selle mänguga nagu mänguselt siis veetsin, mul pole õrna aimugi, kes ma olen, miks sa oled, miks ma olen, kuhu ma lähen, miks ma mida teen. Kõik on nagu kuidagi niimoodi umbmäärane lihtsalt. No ma oskan sinuga nii palju ainult kaasa rääkida, et ma olen mõnda gameplay videot vaadanud ja nii palju ma võin öelda, et ainukene põnev asi, mis minu ajaks seal on, on Mick Gordoni muusika, mis ilmselge, et mingi hetk tuleb Spotifysse või kuhu iganes platformile. Kas või YouTube, ma kuulan lood ära ja lähen eluga edasi. See mäng ise, jah, ta näeb väga ilus graafiliselt välja, aga samas ta näeb ka sitaks igav välja. Ja täpselt. Ma vaatasin ka eile õhtul neid gameplay videoid. Ja no see tundus ikka maru nüri tampimine. Need esimesed keskkonnad, kus sa läbi käid, on ka mingid sellised ilgelt hallikad miski pärast, et seal on nagu täpselt sama, tulles tagasi see alguse juurde, et nagu hästi värvikirev, hästi mitmekülgne. Ja siis visatakse kuskile halli koridori ja davai, have fun. Mine tambi nüüd mingi roikaga neid geneerilisi valgeid roboteid ja aegajalt saad võibolla pumbaga ka neile paar pauku laetada. Et nagu ma ei tea. See kontseptsioon on minu jaoks alati ilgelt igav tundunud. Esimesest trailerist alates. Just ma tassin kõelda, et minu mõelest on see mäng juba eos iga välja näinud. Aga no samas nagu, ma saan aru, millele nad nagu üritasid rõhuda, et see algus meenutab veits Bioshocki küll. Aga lihtsalt meil on juba Bioshock ilma igasuguse selle võlutamis Bioshocki lendal oli. Jah, selles suhtes, et ütleme niimoodi, et ma leian, et siukse nagu ikkagi shooter mängu puhul, no ütleme, et isegi kui sa mängisid 40 minutit, siis see võiks juba see aeg olla, kui sa saad aru, kas sulle see mäng meeldib või see mäng ei meeldi. See võiks olla selline aeg, jah, kus sul lastakse mängida. Et see nagu see klik peaks juba selle nagu esimese tunni jooksul peaks sellise mängu puhul sa ära käima. Kui seda ei käi, siis ma arvan, et tegemist. Või siis nagu näita midagi, ole natukene vaheldusrikkam sellepärast, et see tulles tagasi siia alguse juurde. See kogu see seksioon, kus nad näitavad kõiki need erinevad asju, mis seal on, põhimõtteliselt sa oled paadis ja siis väga aeglaselt liigud mööda mingit väikest jõge. Aga Bioshock Infinite oli ka selline, kus sa nagu midagi väga ei teinud alguses. No see liikusid ringi, aga sa alustasid seal paadi peal ja siis läbi majaka läksid. Ja sellepärast, et nad näitasid seda uut huvitavat maailma mitme erineva nurgalt väga vähese aja jooksul. Said seal, noh, said ise selles linnas ringi liikuda, need tõid sulle mingid erinevad situatsioon, et saad siin on mingi kuredi hõljuva laeva peal see need
kuradi maa lauljad ja ja mis iganes no, isegi esimene osa tegi seda, näitas ju seda veealust maailma, mis oli aastal 2008 oli, nägi super hea välja ja nagu tekitas kohe selle atmosfääri, et jah, see mäng on tuus ja, aga Atomic Heart nagu retsilt raiskab mängi aega, sul on see paadisõid, siis sa jalutud tänavatel hästi aeglaselt, siis lähed kuskile, ma ei tea, mis selle kordi, kuidas seda kategoriseerid, see ei olnud laboratoorium, aga ütleme, et see on laboratoorium, lähed sinna, siis üks robot peab sul andma mingi skännimis upgrade ja siis ta möliseb mingi mitu minutit. Ma ütlen, et anna see siia, nagu miks me jaurame siin, et ma lähen nagu edasi, see ei ole üldse oluline, see jut, mida ta räägib, on ka täiesti suvaline ila. Ja siis jõuan sinna nagu selle esimese leveli nii-öelda lõpppunkti, mis on ühe suure maja kuskil kõrgel korrusel ja see nagu kogu see seksioon näeb välja, et ma olen parklas, lähen sinna maija, lähen lifti, sõidan liftiga üles tükka aega, siis lähen sinna kontorisse, kuhu on pean minema, seal on mingi kaks robotit annavad mulle võtme, ma lähen tagasi lift, sõidan alla, lähen tagasi parklasse. Ja see on nagu this could have been a cutscene või mis iganes on ja siis mingi robot võtame autost kinni ja lennutab mind kuskile ja see on ka mingi ilgelt pikk seksioon, kus on mingi põmst mingi õhuturism, kus näitavad, et siin on mingi tehas, siin on mingi kuju, siin on mingi sild ja siis räägib iga asja kohta natukene ja siis lõpuks kukud selle kuid auto kalle kuskile tehasesse, kus on robotid kurjaks läinud ja siis seal jäi mul pooleli. Jah, selles suhtes, kui ma seda kuulen ja mõtlen, siis noh, ütleme siis nii-öelda võib-olla siis mingil määral nõukogude aega puudutavad teemat see Chernobylite või mis sellise poolakate mäng. Et isegi see oli selline, et ta andis sulle kohe alguses väga palju infot, kes sa oled, miks sa oled ja miks sa seal oled. Jah, ma ei tea, nagu nagu veits on tore, aga suures osas ei ole üldse tore. Ma saan aru, et sa siis nagu selle aja jooksul, mis sa mängisid, sa ei saanud isegi veel tulistada. Ja ma ei jõud mitte midagi teha, sest nad raiskavad retsilt mängi aega. Mulle ei meeldi sellised mängud, mis nagu venivad alguses, et nagu veits on okei, okay. Kuidagi kui sa nagu suudad seda mitmekülksena hoida seda maailma ja seda, kuidas seda sulle tutvustatakse ja ma ei tea, jagad selle pisikesteks osadeks, aga see on lihtsalt üks pikk, see on selline wall of text lihtsalt, see ei ole ühtegi lõiku vahel. Aga no, järgmisel nädalal räägime sellest veel, sellepärast, et on vaja nagu see päris gameplay seksioon ka kätte saada. Ja siis peale seda ma tõenäoliselt loobun. See on aus. Ma ütlen sulle ära, et ma hetkel ei suvatse seda mängu üldse mängida, sest mulle ei meeldi selle mänguga see, mis seal ümber on tekinud. Ja kuna ta nagu nii eos näeb selline välja, mida ma ilmselt mängiks täpselt sama kaua võibolla kui sina, tunnikene, kaks maksimaalselt, siis milleks? Et see on siuke mäng, mis ei tekita nagu seda palavat sügelust kuskil, et ma ei tea, noh, isegi kui sa seda vaatad, siis juba need mingid robotid ja asjad nagu ei, lihtsalt ei. Ei ole eriti siuke. Nii juur välja. Vaheklipid on ka põnevamad kui need. Intrigeeri. Steamis on see 60 eurot, ma 60 eurot sees kohe kindlasti soovita. See on Game Pass siis olemas, kel vähegi huvi, siis Game Pass või mitte midagi? Ja siin on see, et kuna ilmselgelt see on jälle siuke sihtgrupp on arvutimängurid, et siis arvutimängurid ei saa ka öelda, et meil ei ole Game Pass. See on küll. Sa saad selle arvutile, mis saad isegi veel odavamalt, kui see Ultimate on ja nagu Go Nuts. Cool. Ja sa saad selle 10 euro eest palju rohkem asju, et paremaid asju. Ma arvan küll, jah. Natukene positiivsemalt asjadest rääkida, mis ei ole nagu nii pettumast valmistavad. PlayStation VR 2. Kuna su artikkel oli maksumüüri taga ja ja selle vaene.
ei , mitte seda , lihtsalt mul on , jätkuvalt ma sooviks seda , et ma saaks ainult selle artikli osta , ma ei soovi seda mingit Postimehe kuutellimust mm , -hmm. ma ei soovi Õhtulehe kuutellimust , ma tahan ühte artiklit lugeda , ma olen nõus selle eest rohkem maksma . lihtsalt anna mulle see fucking artikkel . peab sind kuskile edasi saatma selle kaebuse . Turundusele tuleks nagu öelda , et on olemas ka võimalus teha jupikaupa makseid ja ma kujutan ette , et see teeniks lõppkokkuvõttes võib-olla isegi rohkem raha kui see , et sa nagu teed selle odavama nii-öelda sissemakse , aga . aga siis tõmmatakse kallima peale . jah mm , et see nagu hoitakse sind mingi konksu otsas , et võiks olla nagu sihuke nagu , kuidas ma ütlen siis , et ta ei oleks nagu siduv sind mingi kindla platvormiga , et maksad ära , loed läbi . Mm -hmm. Lähed eluga edasi . igatahes tulles tagasi PlayStation VR 2 juurde , nagu Allan juba ütles , siis tehnikaportaalis Postimehes on pikk arvustus olemas mm . -hmm. kellel kuutellimus olemas , siis saab selle ligipääsu , kes tahab teada , milliseid mänge saab sellel mängida , siis see artikkel on tasuta mm . -hmm. seal on neli esimest mängu , millest ma tohtsin kirjutada okay. . Praeguseks hetkest tohib kõigest rääkida , sellepärast et kõikides mängudes ka , sellepärast et PlayStation VR saate ilmumise hetkeks on juba väljas ametlikult terve päeva olnud nii-öelda . aga see embargo mitte juba eelmisel nädalal ei kukkunud ? Teatud mängudel on teistsugune see tähtaeg . igatahes PlayStation VR 2 peaseade on väga hea  on minu lühike arvustus sellele . see on peaaegu , noh , okei okay, , tegelikult see on põhimõtteliselt igas aspektis parem kui esimene versioon . Ma saan aru , et hind on kallim , aga siin tuleb vist arvestada nii-öelda seda üleüldist seisu ka , et hinnatõusu ja inflatsiooni ja asjaolu , et PS4 ja esimene PSVR olid ka tegelikult enam-vähem sama pulga peal . Olgem ausad , tegelikult kui sa PSVR-i ostsid esimesel mm , -hmm. kas ta oli kallim või isegi või ? Ta oli selles mõttes kallim , et sa pidid ju kaamera ja mm -hmm. need kui toikad ju ära tõstma . tõsi , mingis komplektis olid need kaasas . see oli juba see , kui nad tegid selle kompaktsema versiooni , siis seal oli see kaasas , aga algul sa pidid kaamera ära tõstma . Ja see oli lõpuks sama hinnaga tegelikult . jah , no vot siis , ühesõnaga hind hinnaks , hind on krõbe , aga absoluutselt kõik hinnad on tänapäeval krõbedad , ehk siis siin peadki otsustama , et kas ja kui palju sulle virtuaalreaalsus meeldib mm . -hmm. Igatahes peaseade on parem . Esimese versiooni puhul oli see , et sul oli hästi palju kaableid . Ära räägi sellest , see on täiesti õudusõna . see oli rets ja kuigi mõned inimesed üritavad väita , et tegelikult ei olnud midagi hullu , Tarmo , siis oli ikka nagu päris korralik puntranuss seal küll , et sul oli see üks kahe nii-öelda kaheks jagunev kaabel , mis sul rippus selle peaseadme küljes , siis sa pidid ühendama selle kuskile karpi . karbi ühendasid mitme erineva kaabliga konsooli külge , siis karbi külge läks veel ka vool . see oli nagu suhteliselt porno . ja siis karbis tuli HDMI tuli veel välja telekasse , sellepärast et sul pidi ei , sul ei pidanud otseselt olema , aga kui sa tahtsid nagu ilma peaseadmeta selle asja paika panna , siis sul pidi sealt olema või noh . mitu juhet läks igale poole mm , -hmm. konsooli ja telekasse ja kuhu iganes veel . PSVR 2 puhul sul on üks kaabel peaseadme küljes , see on USB-C . USB-C , mis lihtsalt läheb konsooli külge ja you are ready to go , sul ei ole vaja mingit eraldi voolu , eraldi mingeid juhtmeid hakata ühendama , sul on üks kaabel . ja see on mängides võrdlemisi märkamatu . ja sul on isegi puldid kaasas . sul on eraldi puldid kaasas , esimesel versioonil sa pidid ostma need movie puldid , need ilusad rõõmsad tildod . värvilised tildod . ümmargused värvilised tildod , mis oli nagu sihuke noh , sihuke tore roheline mõtlemine , sa tahad
taaskasutad seda tehnoloogiat, mis on juba varasemalt olemas, aga see varasem tehnoloogia on juba tolleks hetkeks iganenud ja siis sa üritad panna seda uue tehnika külge. Et see tähendas seda, et sulle need asjad olid ebatäpsed ja sa pidid hästi palju vaeva nägema, et saada sellist ideaalset toimivust, et ta registreeriks ära su puldi vehkimised ja mis iganes veel, et see oli ilgelt tüütu. Teise versiooni puhul on seda võrdlemisi vähe. Pimedas, hästi pimedas toast, mõtlen, et kus mingi valguselement on, aga on pigem nagu sõike hämar, et sellisest toast väga ei tööta, aga kui sul on nagu piisavalt valgust, mitte palju, aga natukene, et mingi üks, kaks seina. Siis sul on jah, need kaamerad. Jah, sul on kaamerad, neli kaamerat on sul peaseadme küljes, mis siis nagu kontrollib, et kus sa oled ja kus on su puldid ja siis peaseadme küljes on eraldi nupp, et mis lülitab nagu selle nii-öelda camera visioni peale, et siis sa ei pea igakord seda ära kakkuma, kui sa tahad midagi toas ringi vedata ala, et virutad kuskile mõtled, kus ma nüüd sattunud olen, siis paned selle nuppu sest, okei, ma olen seina ääres. Cool! Puldid, väga head! Kasutavad seda haptilist tagasi, et kasutavad neid adaptiivsed päästikud nagu DualSense on. Mängisin seda Horizon Call of the Mountainit ja lisaks sellele, et sa nagu katsud neid asju, mida sa saad katsuda ala, et mingi võtad laua peal tõuna ja siis viskad seda kuskil, et selle reageerib, aga lihtsalt kui sa lähed kuskile suvalise seina vastu, siis tuleb mingi hästi sõike õrn tagasi, siis on olemas, eks siis nagu aina enam aitab sul selle maailma sisse elada. Oota, kas see pult on nüüd selline, et ta see rõngas nii-öelda jookseb sul üle selle käe peal, mis osa ka siis või? Või kuidas see on, et no sa hoiad ikka niimoodi kinni ja siis sul nagu see rõnga osa sa paned käe läbi sealt enam-vähem mingi nöörid ikka on, et nöörid on hea, saad kirjutada ja siis sellel on üks trigger mõlema puldi peal on siis üks kang ja kaks nuppu mis ta on siis kolmnurk, ring ja ruut ja x ja sellised asjad on ja tegelikult ring ja x on ühel pool ja siis see nii-öelda pamper nupp on ka ühe sõrmeal ja siis teoorias siis peaks nagu piisavalt mingid andurid olema ka, et tuneb su sõrme tasu kohe ära ehk siis, et kui mäng võimaldab, peaksid saama fucki näidata inimestele. Okei. Call of the Mountainis ma ei suutnud, aga ma sain PC näidata. Mis on nagu brittidel on see, et aga kas nüüd põhiküsimus, kas sa said koos Ossi Osborniga ka mängida? Ei, ma ei ole isegi seda klippi näinud. Ma vaatasin mingit pilti ja mõtlesin, ma ei viitsi. See oli naljakas. Või nagu selles suhtes naljakas, et miks? Mis veel? Klappi lahendus, need nagu väiksed nööbid, mis on kaasas nagu paremin lahendatud, eelmine kord sul oli mingi pidid ümber pea mingi sita lükkama, et see, ei esimesel modelil, esimesel oli see, et sa paned kuskil siia külge, ma ei tea, kuidas teisel oli hea, aga teisel oli juba siin headseti küljas, oli mingid kuradi jubi, siis on teisel lahendatud samamoodi, et see on nagu täitsa tim plus sa saad nagu eraldi nii, et PlayStation enda klapid panna, kus on see 3D audio värk. Meil on seda veel jõudnud proovida. Aga mängud, mis ma proovisin, Call of the Mountain Horizoni, see VR osa oli selline, näeb kena välja. No muidugi ilmselgelt nagu need ekraanid on kõvasti paremad kui esimesel. Ehk siis palju rohkem piksleid ja kirkamad ja kõik on parem. Call of the Mountain nägi väga hea välja, seal muidugi pikemas perspektiivis kisub natuke ühe ülmaliseks, sellepärast, et ronid ja lased vibu nagu rohkem, et väga ei teegi, aga nagu see ronimine on päris tuus ja vibu laskmine on ka nagu senimaani veel piisavalt rahulduspakku olnud, et on nagu tore, plus siis nagu lasin elukaasel mängida, seal on nagu see seksioon, et noh, et istud paadi peale ja vaatad, kuidas robotid mööda lähevad, sõidad mööda jõge, siis mõtlesin, see on nii tuus. Siis mängisin sellist asja nagu
Kajak VR Mirage, mis on lihtsalt süsta sõitmine, mingi 3-4 kohta, kus sa saad sõita, saad mingi aja peale ja teistega võidu ja siis mingi niisama saad ka mingi sõita. Samas see tundub siuke täitsa nagu mingis mõttes päris lahe VR mäng, see pärast, et sa saad loodust näha ja siis sa saad, ma ei tea, niimoodi. Ei, see on lihtsalt mingi. Okei, jah, see oli see. Jah. Siis Star Wars Tales from the Galaxy, vist oli see nimi, on pean järgi või? See oli see püstoliga lased seda ringi. Jah, lihtsalt mäletan mingid smugglerid või midagi siukest ja siis mõllad kuskil seal piraatidega seal Star Warsi maailmas, et see on okei, tore oli, lased seal seda lasere püssi ja värki, et see oli nagu kas ta näeb parem välja kui selle PSVR ühe oma variant? Ma ei tea, ma ei ole seda PSVR ühe oma proovinud. Peaksid proovima, seal on mõlemad headsetid olemast. On küll, jah. Mingit Jurassic Worldi mängu mängis on ka, mis peaks olema ka kuskil parem mingi meta peal vist ilmunud, meta questi peal. Tähendab ja siis sellel oli mingi selline multikalik, äärmiselt selline multikalik stiil, aga see kuidagi suutis tekitada seda pinget, et see on mingid saurused kuskil pimedas hiilivad ja iga hetk võid surma saada. Oli veid selline pinge peal. Okei. Aga muidugi senimaani sai kinnitust fakt, et kõige parem VR mäng on Tetris Effect. Sellel on nüüd selle PSVR 2 tugi kasi nice. Selle tugi tuli ka. Et mul on veel nagu terve ports asju, mida ma ei ole jõudnud proovida, seal on Gran Turismo 7 ja mingid indie teosed, mis on ka osad parem ilmunud kuskil mujal platformil. Aga avastamisrõõmu veel on ja kui nagu rahakott lubab ja VR hullus on piisavalt suur, siis miks mitte, sest tehnoloogia ise on nagu tegelikult muljalt avalda. Seal peaseadme sees on ka nagu see haptiline tagaside väristab sul vastu pead. Okay. Et tegelikult on tuus. Ja nii palju kui sellest räägitud hetkel on, et siis tundub lõpuks ometi selline seade, mis nagu väärib isegi päriselt ostmist. Aga noh, PlayStation 5 siis on ka vaja. Jah, võt, kui küsimusi PlayStation VR 2 kohta, siis võib neid ka alla saate kommentaaridesse jätta. Jah, või siis Discordi või... Või Discordi tulla ja küsida. Või e-mail saata või mis iganes. Ja. Aga veel uutest asjadest sina oled proovinud Octopath Traveler 2 demo. Proovisin jah, kuna ma seda esimest olen ka täpselt nii palju mänginud, et kunagi demo sai proovitud, siis mõtlesin, et proovib siis teist osa ka. Okay. Mul selles suhtes nagu ei ole väga midagi rääkida, et ta kinda on sama. Selles suhtes, et seal on sama moodi, sul on 8 erinevat tegelast, kellel on siis igal ühel oma lugu. Mina valisin sealt Theon, vist oli. Mingi varga plika igastajas. Ma ütlen, mitte, et ma teaks, nagu, mis see tähendab. Muidugi, jah. Tema loo valisin ja see, jah, see maailm näeb selles suhtes täpselt samasugune välja, mis ta siis on, see mingi siuke 2,5D või 3D maailmaga pikseleeritud siis tegelased või 2D tegelased, et no see igastajast on täpselt sama nagu originaal see Octopath Traveler, et selles suhtes jah, nagu väga raske midagi seal nagu lisada, et ilmselt need inimesed, kes on esimese osa läbi mänginud, nemad seal võibolla märkavad mingid uuendusi või asju ka, aga mina nagu isiklikult ei täheldanud seda, aga tundus ikkagi jätkuvalt siuke hea mäng, mida ilmselt siis mõni Jaapani rollika fänn tahaks mängida. Ma arvan, kuna mul endal on esimene osa täiesti mängimata, aga riiulis on olemas, siis ma teise osa hetkel jätan vahele, kuigi neil sidusust ei ole. Et loolis sidusust neil absoluutselt ei ole, et on täiesti eraldi seisvad, aga lihtsalt kui mul juba üks mäng on, siis mul ei ole mõtet teist samamoodi osta seisma. Et ma proovin selle esimese kunagi läbi teha ja siis ma vaatab edasi. Vaatsin siis, kui see Directi
eelmine kord rääkisime just direktist, et kui see nagu selle käikus välja kuulutati see tema, siis mõtlesin, et oh, prooviks. Aga siis tuli meeld, et esimest ma väga ei mänginud, esimest demo isegi mõtlen. Mm-hmm. Nagu korraks natukene nokkisin ja siis mõtlesin, ah, ei viitsi. Ja siis kuna mul niiku nii on Triangle Strategy pooleli, Live Alive pooleli, mis on mõlemad nagu enam-vähem samas auku stiililiselt. Kus juures, jah. Siis vist jääb see ka. Ja sa tuletasid meelda, et Live Alive on mul jätkuvalt kiles veel. Mm. Ja üleüldse see demode teema on nagu selline hit and miss. Tuli meelda, et Harvestella demo ootab Switchi peale. Harvestellat ma soovitaks veel isegi mängida, sest see on, selles mõttes on ta ikkagi natukene siuke unikaalsem mäng. Mm-hmm. Et ta ei ole siuke tavapärane Jaapani rollikas, millel sa nagu ütleme, et 80% tead, mis seal juba nagu ees ootab. Et seal on natukene teissugusem see, aga... Aga jah, ei, selles suhtes, et ta ei ole kindlasti halb mäng ja kellel on mingigi eelnev kogemus Octopathiga või nende sarnaste eelmainitud mängudega, et siis jumala eest laske käia. Mm. Hetkel füüsiline koope vist eeltellimuses on 45 eurot, digitaalne minu mõelest oli 60. Jeez, ma ei saanud sellest aru. Minu meest oli, ma pean üle kontrollima, aga minu meest oli jah see, et digitaalsena Octopath Traveler on 60 ja füüsilisena eeltellimine on 45, aga täisind vist on 50. Mm-hmm. Et siuke veidi rinnastamise suhe on sellel. Tuus! Kus üles, ma olin vahepeal ära unustanud. Ma mängisin ka ühte demo. Jah. Theorithm Final Bar Line. Samamoodi Square Enixi poolt. Jah, ka Square Enixi mäng, jah. Pisike üllatus oli see, et ma ei tea, ma ei olnud nagu väga sellele seeriale keskendunud, seega mõtlesin enda jaoks automaatselt, et see on raudselt selle 3DS-i mängu port lihtsalt Switchile, aga ei ole, uus osa. Jah, uus osa. Sellel on mingi päris mitu episoodi olnud juba. Uh-huh. Tegemist on siis rütmimänguga Final Fantasy muusikas siis. Final Fantasy muusikaga ja siis aluseks on võetud kõik erinevad Final Fantasy mängud. Demos saab proovida seal 2, 5, 7 ja 13 ja 14 ja 15 vist olid kõik, et igast ühes sai paar sellist levelit mängida ja iga ühe mängu tegelasi sai ka proovida. Seal mingit tegelikult otsest vahet ei ole, kas sa mängid nendega või mitte. Saad samade tegelastega kõik tasemed läbi mängida, aga see on selline hea lihtne rütmimäng. Põhimõtteliselt on vaja ainult 2-3 nuppu. No, 2 nuppu ja kangi. Okei, okay, aega ajalt on kasutada rohkem nuppeva tegelikult. Mm-hmm. Sest mõned noodid nõuavad, et sa hoiad 2 nuppu korragal. Või vajad 2 nuppu. Nii palju, kui ma kuskilt, kas oli ka samamoodi direkt või kuskil, ma ei tea, Nintendo Life rääkis sellest pikemalt, et siis ma saan aru, et sa kõigepealt saad selle baasmängu, kus on siita kanti muusikat ja siis sa hakkad neid muusikapakke ostma. Ja see oli mingi DLC-id ka. Toh, kas sa tahad seda legendaarset muusikapala? Köhi välja pappi. Minu mõelest vist oli niimoodi, et kokku äkki oli, ma ei tea, mingi 1400 lugu või? Baby! Baby! Sest no ütleme niimoodi, et Final Fantasy soundtrackid on üldiselt väga mahukad. Mm-hmm. Sest ma tean seda, et 7 oma näiteks oli 7 CD-d. Jah. Kuskil, ma ei tea, kas oli vist mingi 20 tundi muusikat. Väga retselis igasta. Teem. See on hull. Mm-hmm. Aga jah, kuidagi ma olin, ei tea, mulle see stiil ei meeldi, no mingid sellised... Chibid on seal või... Sellised omamoodi chibid, need ei ole nagu sellised klassikalised ka, seal on mingid sellised... Varajase Disney-stiili chibid. Sellised mustad silmad ja, ja hästi lihtsalt näojooned. Aga meenutas taaskord fakti, et Final Fantasy muusik on päris hea. Nüüd see rütmimängu osa on selline kaasahaarav. Mm-hmm. Ja hakkasin täitsa mõtlema, et äkki peaks terve mängu ostma. Sest ma lasin selle demo ühe jutiga läbi sinna tunnike kulus, aga kui algselt arvasin, et ma proovin ühte neist mängudest,
ühte neist Final Fantasy mängudest siin selle ühe mängu sees, siis lõpuks proovisin kõik läbi järjest. Siis peaks äkki isegi proovima. Mm-hmm. Noh, demo ju miks mitte. Mm-hmm. See peaks PlayStation 4 peal olema, vist, kui ma vaatasin õigesti. See mäng, ma ei tea, kas neil demo on otseselt, aga mäng kindlasti. Ning enne veel, kui me saame selle viimase asja ette võtta, siis Hogwarts Legacyt mängisin edasi. Mm-hmm. Praeguseks hetkeks umbes 13 tundi mängitud. Mis ma eelmine kord ütlesin, et... Väga, väga hea mäng on ja väga tuus. Kõik on väga imepärane. Imepärane. Nüüd 13 tundi hiljem või siis 8 tundi hiljem peale seda momenti olen ma tunduvalt... jahtunumate emotsioonidega. Sa kus juures ei ole ainukene selles suhtes, et väga paljud, kellega ma rääkinud olen või isegi mm-hmm. lugenud olen, siis on see, et algul on nagu wow, parim mäng, siis mingi hetk kuskil seal vist ongi 15 kuni 20 tunni vahepeal, siis tuleb nagu see mingi, et Jah, selles mõttes, et selleks hetkeks sa tunned, et sa oled põhimõtteliselt Okay, ma ei saa öelda, et kõik ära näinud, sellepärast, et mul on seal mitu spelli veel, mida mul ei ole ja, mm-hmm. ja teatud missioonid on alles alguses ja tegelikult seal peaks Sisu olema... Sisu on seal mingi 60 tunni jagu. Jah, et seal peaks olema piisavalt asju, mida ma ei ole näinud, aga praeguseks hetkeks on selgeks saanud, et selle nagu, kui see nagu esmamulje... üle läheb, et see esimene mesinädalate periood otsa saab, siis selle taga on peidus selline äärmiselt keskpärane avatud maailmaga mäng. Selline aastast, aastast 2010 sinna kanti, kus sul on checklist asjadest erinevalt, hästi palju erinevalt mingid kogutavaid asju ja siis jooksedki edasi tagasi mingite värkide vahel. Kas sa endale luua oled saanud juba? Ma olen küll, jah. Paar esimest korda, et wow, tuus! Mm-hmm. Ja... Päris aeglane liikumine. Ja nüüd vaatan, et god damn, see võtab ikka kaua aega. Where's the speed? Nagu. Filmides ikkagi panid vennad kohe Ja seal isegi ei, nad ei näinud seda ümbritsevat keskkonda, et pigem oli siuke blurry shit mm-hmm. oli seal ja. Ja mina lihtsalt nagu umbes nagu see kohtumnaiti mootorratas, kus paned lihtsalt need kiirendusjooned paned ümber ja on kohe automaatselt kiire. Ma vaatasin kus juures täna Digital Foundry mingit Ma ei tea, kas see oli esimene või teine analüüsi video, siis nad näitsid ka, et seda luua sõitu, siis ma mõtlesin, et see tundub kuidagi väga aeglane, nagu tõsiselt see ikka oli väga juba aegluubis. Mm-hmm. Ja siis näitaski, et sõiti seal mingist ühes punktist teise, siis ma mõtlesin, et fuck, see kaart on päris suur, olge mausad. On küll, et, ja mul on tunne, et nagu selle ole. Luuaga sinna ühest otsast teise, vist on ikka päris pikk. Et nagu laiemas mõistes ei ole seal väga palju teha, sest seal on hästi palju tühja maad. Mm-hmm. Ma ei tea, seal kaarti peal näitsed ikka mingid külakesed ja asjad nagu on, aga... Ja mingid üksikud majad ja siis on mingid palju neid erinevaid kurjamite tugipunkte. Mm-hmm. Ja sellised asja. Aga nagu need ongi sellised, see on Far Cry 3, aga võluritega. Veits. No ütleme niimoodi, et mul jätkuvalt ei ole nagu see sügelus ära kadunud, et ma seda mängida tahaks, et ta jätkuvalt tundub väga ilus mäng, mm-hmm. aga ma pigem jah ootan ikkagi soodukat, et deluxe versioon oli päris kallis mingi 120 euri või? Ma ei tea, seal ei ole nagu nii palju midagi panna ka sinna deluxi sisse. Ma tean, et see mingi versioon, mida ma vaatasin, seal olid mingid kostüümid ja siuksed mm-hmm. asjad. Nagu see väga ei paklud pinget. Klassikaline mängi, ma ei tea, Spider-Manina Hogwarts Legacyt, mm-hmm. mis iganes, et ei. Ta veits, Spider-Man on nagu hea võrdlus sellepärast, et kui Spider-Man ilmus, siis
noh , tegelikult seda võrdlust saab tänase päevani teha , et oli ka nagu selline veits selline nii-öelda vanakooli avatud maailmaga mäng , et seal oli ka hästi palju sellist busy work'i sellist sekundaarset sisu . Aga noh , seal ilmselgelt päästis ämblik mehena ringi liikumine hästi palju ära , et siin ei ole seda elementi , et nagu see . no see luud peaks nagu justkui olema see element , aga Spider-manis see nagu no, olgugi , et sa nagu ei saanud ju kuskil käia , siis lihtsalt seal , mis ta oli , oota , esimene oli New Yorgis või kus ta oli ? jah , et ta seal ongi ainult New Yorkis jah . et seal New Yorgis nende majade vahel kiikumine , see oli ikka nagu väga fun mm. . no eks siin selle Hogwarts Legacy suurim faktor ongi see , et kui suur Harry Potteri fänn sa oled , sellepärast et mul on tunne , et kui sa nagu nii-öelda esimest korda tutvud selle maailmaga , siis siis vist pigem ei . eelmine kord võib-olla , seekord ma oleks pigem seal ei poole peal . aga no see on lihtsalt minu arvamus . ma natukene jäin mõtlema , et nagu , et taaskord kerkivad esile need küsimused , et kuhu siit õudvalurid . aga nagu just selles stiilis , et jah , väga tore , maagia on nagu tore , onju , aga miks paljud asjad niivõrd tüütud on ? jaa . et ma saan aru , okei , selles mängus saad veel aru , et siin on , mis ta oli , 1800 lõpp või midagi sinnakanti , ajaliselt jäi 100 aastat enne Harry Potteri tegemisi , aga kui sa nagu hakkad seal Harry Potteri maailmas mõtlema , et et miks te seda niimoodi teete , kui see on tunduvalt lihtsasti lahendatav , lihtsamini lahendatav . ja aga mis mulle meeldib selle mängu juures , et kuigi see lugu on halb , võrdlemisi kesine , unustatav , siis üks asi , mida see mäng teeb paremini kui raamatud , on see , et raamatutes sa võisid 99% kindel olla , et kui sa oled Slytherinis , siis sa oled maksimaalne till . ja noh , et kõik Slytherini õpilased , kellega sa minu arust raamat , kellega Harry raamatutes suhtleb , on mingid sellised maksimaalsed tolgused aga siin nagu väga vahet ei ole , siin ei ole nagu väga vahet sellest , millisest majast sa oled , sa võid igal pool tolgus olla , aga võid ka igal pool nagu selline tore ja meeldiv inimene olla ja Slytherini õpilastega mingid kõrvalmissioone , mida ma olen teinud , need on selgunud , et on täitsa toredad . vahel on võib-olla natukene ülbe mõni , aga ei ole selline , et jõu , sa oled mingi rott , tõmba eemale minust . mine nihhi . mine nihhi . et no, aga jah, seda teeb paremini . aga üleüldiselt jah , no selline okei okay. . ootan soodukat . ma arvan , et see on pigem võib-olla selline sooduka mäng . sooduka mänguna on ta kindlasti väga hea , et ma ei taha nagu täiesti maha matta seda potentsiaali , et sul , see võib olla ka täishinnaga mäng , aga lihtsalt seal ongi faktorid , faktorid juures . No ma arvan , et täishind on neile , kes on tõesti soovivad kohe nüüd tarbida . mul kiiret ei ole . jaa , rääkides , et täishinnaga ostad , siis sa oled Harry Potteri fänn . Siin paistavad esile need asjad ka , et või õigemini teatud asjade puudumine , mida sul raamatus on , et teatud reeglid . siin enne seda mängu ilmumist ju räägiti sellest , et sa võid teha seda kuradi Avada Kedavrat ükskõik kellele ja nagu keegi väga silma ka ei pilguta , et noh , juhtub , onju . et siin saad öösel suvaliselt mööda sigadegast ringi kolada , välja arvatud , noh , et seal on mingid teatud spetsiifilised missioonid , kus hoitakse kinni sellest reeglist , et igaüks peab öösel oma toas olema . Saad suvaliselt keelatud metsas ringi töllata , kedagi ei koti nagu selline . ja kedagi ei tule seal . ja kedagi ei tule seal , jah . ja pluss nagu see ka , et see kooli ,
koolis käimise element on see , et sa käid igas aines põhimõtteliselt ühe tunni ja siis oled proff valmis mm-hmm. siis põhimõtteliselt nagu neid õpetajaid näed võib-olla siis , kui nad tahavad sulle mingeid spelle õpetada veel . ja siis , kui sellega oled valmis saanud , siis ma ei tea , kas sa üldse satud nendega kokku . aga siin no vaata , võib-olla on see , et kuna tegevus toimub 100 aastat enne , et siis olid reeglid teised . jah , jah , see on aga ei , nad räägivad mängus ka , et this is the forbidden forest nagu , et mm-hmm. õpilased ei tohiks sinna minna . ja siis sa lähed ikkagi sinna . jah , ja siis see on tühi . jah , aga mingi paar ämblik olid , kes ma ära tapsin mingil ajal hetkel mm-hmm. . aga jah , no kuidagi peaaegu nagu mitte päris see . aga tegin Fire Emblem Engage'i läbi . ma ka . jah , sellepärast see... ma ütlesin , et me . Ah, ma kuulsin ma . ei , ma ütlesin okay, me okay. . meie tegime , meie kahekesi . koos mängisime . koos eraldi mm-hmm. . koos eraldi mm-hmm. . Põhimõtteliselt me , okei , see kõlab halvasti , aga me lõpetasime praktiliselt samal ajal . see , teoreetiliselt . That's the desired outcome . jah , okei , ma lõpetasin veits hiljem . aga minu vabanduseks on see , et ma alustasin seda mängu veidi hiljem kui sina . jah  aga ma jõudsin , me lõpetasime mängu samal päeval , ütleme siis nii . jah , see vastab tõele . aga ma ütleks , et kui sa siin ütlesid , et sa ei tea , et kas täismängu hindaja seda väärt on , see Hogwarts Legacy , et ma ütleks , et Fire Emblem Engage on niisugune mäng , mis ei tekitanud seda tunnet , et ma olen sellest liiga palju maksnud , et ta nagu pakubki nagu selle , mis ta oli , täismängu hind oli 60 . Täitsa võimalik , jah . et selles suhtes , et see pakub selle 60 euro eest väga , väga palju sisu ja see lugu ise , ma ei tea . 60 eurot , jah . 60 eurot . 100 eurot , kui tahad . In Divine Edition . jah . Divine Edition oli see vist . Ma vahet ei ole . igastahes nagu lugu ise ei ole nüüd mingi super hea . ja täiesti suvaline . Siuke keskpärane anime rämps on mm-hmm. . aga see mängitavus ja see on äge ja põnev ja jah , igati nagu saab soovitada , jätkuvalt ma olen arvamusel , et ta on parem kui Three Houses . Mängitavuse poolest küll jah ja. . aga nagu need . ta ei raiska aega mingite suhete loomistele ja siukestele asjadele . see osa mulle just kõige rohkem meeldibki nende mängude puhul mm. . aga nagu kõik mängud , mis peale Awakeningi on olnud , on sellised . palju neid on olnud üldse ? peaaegu , mitte päris see . Oleneb , kuidas sa arvestad neid revelation eid ja mis iganes seda fates , seda sektsiooni , mis on... kas Fates oli see , millel oli 3 osa või ? jah mm-hmm. , sest nad olid . see Birthright . Birthright , Revelation vist olid . Revelation , siis 3. oli ka , mis oli ainult digitaalselt saadav mm-hmm. . ja siis kokku need 3 on Fates . jah . jah . arvestame Fatesina seda mm-hmm. , siis on Three Houses . ja siis ongi Engage . ja siis ongi Engage jah , sest seal vahepeal on see Echoes Shadows of Valencia ka , aga see peaks olema remake mingist asjast . võimalik , ma ei ole kursis mm-hmm. , sest Three Houses oli esimene , mida ma üldse täismängule mängisin . Awakening oli demona , aga mõtlen tõsiselt , et tahaks Awakeningi ka mängida . aga see on hea , see on mm-hmm. väga hea mäng . Et peab 3DS-i kuumaks saama mm-hmm. . tasub , aga Fire Emblem Engage , jaa , väga hea . Mulle meeldis see . see lõpp oli kuidagi nagu , lõpp tuli kohati raskelt , aga see viimane missioon oli natukene kergem . võib-olla oli see nagu võrdluse momendist tulenevalt , et see eelmine oli selline paras ajukepp , aga . no ütleme niimoodi , et läbivas joones ma ütleks , et tegelikult nagu põhiloo osa oli sihuke , noh , seal oli raskemaid kohti ka ja siukseid tüütumaid , aga üldjoones oli ta nagu tehtav mm-hmm. . ma mäletan , et Three Houses'is minu meelest oli see , et seal nagu see lõpu , see . seal nagu läks pornoks kätte raha juba . raskuskõver läks nagu järsku lihtsalt nii üles , et see viimane missioon , sellega ma ikka mässasin päris tükk aega .
Jah, ma olen, me ei mäleta, kas oli viimane, aga mingi kuskil sinna lõpuotsa sattus küll missioon, kus mingi ühe-kahe tegelasega lõpuks tegid kuidagi, venitasid välja selle. No selle Treehousesi lõpu ma tegin täpselt niimoodi ära, et mul lõpuks oligi selle viimase löögi ma tegin selle peategelasega, sest kõik teised olid surnud. Mm-hmm. Seal on üks, alati üks OP tegelane ja siis teised on nagu sellised tausta jõud. Sel korral Engage'i puhul irooniliselt oli mul peategelane üks kõige nõrgemaid tegelasi. Ja... Mul oli see keskpärane vist pigem, jah? Või noh, ta oli selline okei, ta ei saanud surma. Ta ei kordagi, aga... kunagi selline esimene valikele sa saadud rindele. Just, aga mul oli jah, kaks Wolfriderit oli mul siis... Mm-hmm. Üks oli see blond Merrin, Merrin jah. Ja teine oli siis Yunaka, ja kelle ma siis upgradeisin ka Wolf Rideriks ja fakt need olid lihtsalt nii OP-ed tegelased, et põhimõtteliselt ma kõik missioonid praksid ainult nendega ei jooksin läbi. minul oli, Merrin oli ka kindlasti üks tugevatest, Yunaka vajus seal ära, ka Ketsu oli see, keda ma hiljem statistikat vaadates kõige rohkem, kellele ma kõige rohkem lootma jäin, kes alati tõi kastel tulest välja, sellise musta peaga patsiga mõõgavend. See nii-öelda samurai siis. Jah. Okei. Seda, kes alati kakelda tahtis inimestega. Ma ütlen ausalt, et seda tegelast ma ei kasutanud absoluutselt. No võt, minul oli tema nagu põhivend. Ja teine oli mul, või noh, kolmas siis oli mul see draakoni peal lendav see, vaata, kes algul paha on. Aivi. Aivi, jah. Mm-hmm. Et need olid mu põhitegelased kogu aeg. Aivis sai mu vaifu. No, kinda mul ka, kuigi ma mängisin naistegelasega, aga ta vihjas väga konkreetselt vahepeal. Mm. Et tal on tunded mu vastu. Jah. Ei, aga tore mäng. On, jah. Tasub kindlasti ettevõtta, kellele vähegi meeldib strateegiline rollimäng. Minul seniste mängude, tänavuste mängude edetabelis on te esimesel kohal. Aga, no, mitte, et neid väga palju oleks. Mitte, et neid väga palju oleks, jah. Top 10 isegi ei saa kokku, aga sellepärast, et Forspokenit ma ei hakka sinna isegi panema. Aga noh, siuke veebruari lõpuks on okei, et midagi seal tabelis on ja tema on esimesel kohal. No ütleme, et väga hästi juba siis, kui sa ütled kuskil võibolla juulis, ütled ka veel, et see on jätkuvalt sinu üks lemmik mänge. Mm-hmm. Et siis on ta õnnestunud. Three Hopes jäi mul vist teisele kohale omal ajal. Võimalik, ma ei tea. Mis aastal? See oli 2019 või? Three Hopes on eelmise aasta mäng. Three Houses. Three Houses, joh, ei tea. No, Houses. Jah. Three Hopes oli ka kuskil esikolmikus vist. Kolmandal kohal äkki. 2019 oli Three Hopes ja siis oli tähendab, et Disco Elysium oli esimene. Pot siis. Nice. Seega Engage'il on ka... potentsiaali sinna esi ladvikusse jõuda. Jah, selles suhtes, et mulle selle mänguseeria puhul meeldibki see, et seal vist otseselt nagu siukest jõhrat saasta mängu ei olegi neil olnud, et ikkagi pigem nagu siuke tugevam ots on seal kogu aeg olnud. Võt siis. Need olid mängud sel nädalal. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis... youtube.com/level1.ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, ma ausõna panen sel nädala üles. Streamide ajal, kui neid toimub, kasutada meie lõustadega mochisid, ning sellele nupule tegelikult ma olen, vaatan YouTube'is seda igaks juhuks, ma olen tavaliselt panen, äkki on juurde või vähemaks läinud. Äkki juurde või vähemaks läinud, alati on hea, kui tead täpselt ja pole paremat infoallikat kui otseallikast. Ütleme siis niimoodi, et see join nupp on see, et inimesed, kes usuvad meisse. Inimesed, kes usuvad meisse, jah. Rohkem kui meisse. aga kes meile meeldivad rohkem kui paljud teised inimesed. Ning sellele nupule juba on vajutanud ja seda...
võimalust kasutanud jutlustaja X, Rasmus, Andres, Rein, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Donisium, Rallih 007, Liina, Reio, Medved 42, Jumal 69 Lamao ja Snapster. Aitäh teile! Aitäh! Ja aitäh Henri, kes meile pidevalt sisukordi loob YouTube'i. YouTube'is hetkel uut videot ei ole, aga meil on ideid. Kui hästi läheb, siis saame midagi YouTube'i enne, kui Andri puhkuselt tagasi tuleb. Aga siin on aega veel ju. Milleni on veel aega, jah. Et siis midagigi... Oota, millal ta tagasi tuleb? Märtsi lõpus. Oi jumal. Level1.ee on veebi aadress, ma panin lõpuks ometi täna sinna ühe artikli ülesse. Väga olulise artikli. Väga olulise artikli ja Super Mario Nintendo kohta. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad. Octopath Traveler 2 PC, PlayStationit, Switch. Clive & French PC, PlayStationit, Switch. Lootbox Life Plus PlayStationit, Xboxit, Switch. Kirby's Return to Dream Land Deluxe, Switch, The Pale Beyond, PC, Atelier Risa 3, Alchemist of the End and the Secret Key, PC, PlayStationit, Switch, ning Kerbal Space Program 2, Steam Early Access, PC peal. Kõik see 24. veebruaril meie kalli vabariigi sünnipäeval. 27. veebruaril Voltaire The Vegan Vampire Steam Early Access PC peal. The Vegan Vampire. Mis siis Vegan Vampire? Mõtsen, kas vegan, kuulis... vegan vampiir. Okei. Ta lutsitab mingit rohukõrtsu. Selleri vart. Selleri. Tomati mahla. 28. veebruar Scars Above PC, PlayStationid, Xboxid, Dead Side Club Steam Early Access PC peal, Remedium Sentinel Steam Early Access PC peal ja Catan Console Edition PlayStationid, Xboxid ning Destiny 2 Lightfall PC, PlayStationid, Xboxid. Catan üks mängudest, mis mul üldse ei istu. See on lauamäng. Jaa, see on see lauamäng, jah. Mõtlesin, et kuidagi jube tuttav nimi. Sa enne mainisid, et vampiir, kes tomati mahla jõub, kunagi oli ju mingi, ma ei mäleta, kas Kanal 2 või TV3 näitas mingi ketchupi vampiire. Siuke multikas oli. Tuus. Esimene märts oleks ilmunud The Day Before PC peal, aga seda ta ei tee. Ilmub Miks? Novembris, sest me oleme rääkinud korduvalt, mis probleemid neil on. See, mäng, see on see zombimäng. Ma just praegu märkasin, et see oli seal nimekirjas veel alles. Fight and Rage PlayStation 5 ja Xbox Series XS. Leap PlayStationid, Xboxid mõlemad esimesel märtsil The Day Before asemel. Ning King of the Castle PC peal teisel märtsil. Nice. Igasugust kraami King of the Castle. King of the Castle. Selle I have a chair. Kirby's Return to Dreamland Deluxiga oli see, et ma ei mäleta, kas see oli Wood või kes ütles, et see Deluxe on seal küll natukene overrated, et see olis. Not very Deluxe, kui sa remasterdad vii mängu. Just. Let's tone it down a bit. Just. Relax. Calm your tits. On Miyamoto. Rahustama tissid maha. Uudiste vaene nädal on olnud. Ma panin siia igast rämpsu ja ausalt öelda, mitte ükski neist ole väga intrigeeriv. Aga kas see Mario artikkel, mida sa käsitlesid, kas see on nüüd siuke pigem... See oli ka pigem naljaga tehtud. Sellepärast, et kogu selle sisu seisnes faktis, et Miyamoto ütles, et Nintendo töötab alati uue Mario kallal. Ja kui neil on infot jagada, siis nad teevad seda. No selge. Ja, eelmisest Mariost on siis... 6 aastat, ei, 7 aastat. Super Mario Odyssey oli nagu nii-öelda päris Mario, 2017. Jah, 6 aastat. Ja siis sinna vahepeal on... Tuli see kogumik, kus oli 64 Sunshine Galaxy. Jah, seda me ei arvesta lihtsalt. Jah, siis oli see... Mario 35, see Battle Royale mäng, mida enam ei ole. Ja siis 3D World Remaster. Port
või port koos Bowser's Fury'ga. Oli Bowser's Fury. Ja Bowser's ja. Fury. Mis oli nagu veits uuem. Mis oli uus mäng, aga mis oli nagu kuskil küljes, veidralt külge poogitud. Ja kuigi ta oli täiesti eraldi seisev nagu seksioon seal kaardi peal. Okei, me saame arvestada seda kui uut Mariot. Mario Golf oli. Need ei lähe arvesse, need ei lähe üldse arvesse. Need on spordimängud, need ei. See on nagu see, et kui on uus mängija ja tuleb uus FIFA, et siis see ei lähe ka arvesse. Põmpste, ei lähe arvesse. Mm-hmm. Mis me veel uudistest saame rääkida? Hogwarts Legacy DLC-d praegu ei plaanita. Samas nagu sisu tundub päris palju, et kas üldse on vaja. Võibolla mitte, ma ei usu, et nagu niivõrd kütkestavaks saavad muuta seda mängu kütkestavamaks, kui ta praegu on. Ma arvan, et ta on juba praegu hästi teeninud. Ja, ma, tõenäoliselt on küll, jah. Ma arvan, et see raha on ikka tiksunud. Rääkides rahast, siis Sonic Frontiers tõi tunduvalt rohkem raha sisse, kui sega ootas. Mis no, tähendab seda, et tuleb veel, nad ei lõpeta ära. Absoluutselt, peabki tulema. Ma tean, et sa oled see jutumärkides Sooniku fänn, et ma ei tea, demo põhjal ma ütlen, et Sonic Frontier, see oli väga tore mäng, kuigi see, no, demo oli täpselt see, et kui sa vaatsid cutscene ära, siis sa mängida ei saanud. Jah, põmpst jah. Sonic Frontier, see oli mäng. Kui nad nagu sellest edust võtavad... Fuck, ma ei tea, mida... Selles mõttes, et nad ütlesid, et oi, väga tore, et see mäng teenis nii palju ja sai niivõrd palju positiivset vastukaja sellega seoses. Või nagu see ongi siis see positiivne vastukaja, olgugi, et need, nagu need kriitilised hinnangud olid tunduvalt kesisemad. Et ma loodan, et... Tegelikult see on raske lootus ka. Ühe sõnaga, tõenäoliselt juhtub nii, et nad vaatavad seda rahasummat, mis nad said ja mõtlevad, et oh, miks pingutada teise osaga, kui me teeme lihtsalt kiirelt valmis. Kriitikud võivad öelda, mida tahes, aga Sooniku fännid ikka ostavad seda rämpsu. Aga olge maus, et meil on Nintendo platformi peal üks mänguseeria. Pokemon, millega absoluutselt ei näeta vaeva. Ja. Ja see müüb miljoneid. Ja, see on teine näide. Ja mitte nagu 1-2 miljonit, vaid paarkend 30 miljonit. Aga Scarlett ja Violet, isegi kui nad olid nii katki ja koledad, olid nad ikkagi lõbusamad kui Sonic Frontiers. Võt, ma ei oska veel kommenteerida, sest ma ei ole Frontiersi ostnud omal, aga... Olles Frontiersi läbi teinud ja kõik achievementid kokku kogunud. See taigi inimene. Ja olles mitte lõpetanud Pokemoni, siis see, mida ma Pokemonis on näinud, on olnud tunduvalt lõpusab kui Sonic Frontiersis. Eks siis sa oled see, nagu meil, mis saates mainisin, sa oled see mängur, kes õhtuti pimedas nurgas piitsutab ennast küünla... Või noh, okei, mitte päris. Õhtul hämaras toas küünla valgel. Jah. Piitsutad. Nii on lood. Ja mängid soonikud samal ajal. Teisega aega. Mängud, mis on tunduvalt paremad kui soonik ja millel võiks tunduvalt paremini minna, kui neil tegelikult läheb, on Returnal. Kunagine PlayStation 5 eksklusiiv mäng, mis nüüd hiljuti jõudis PC peale, aga Steamis väidetavalt ei taheta seda väga mängida, sellepärast, et see vist PC-porte on hetkel veel päris hea. Et selle seda mängis korraga vähem kui 7000 mängijat. Ja see on nagu selle mängu rekord hetkel. Oota, aga see, mis oli Sackboy? Sackboyl 610 inimest, jah. Sellest oli ta parem. Aga ikkagi nagu sellest, et tegelikult Returnal on ju väga tuus mäng. Returnal on väga tuus mäng. Kõik, kelle vähegi võimalik mängiga Returnalit. Returnal oli nii lahe. Mulle meeldis selle Housemarque, oli Housemarque, eks? Jah, soomlaste mängi. Jah, see oli ju, neil enne seda oli see ka mingi kosmose teemaline shooter. Ma ei mäleta, mis selle mängu nimi ainult oli. See oli PS4 ka üks launch. See oli see, mängisin ka seda suhtsalt kuu aega tagasi umbes. Lausa niimoodi. Jaa, sellepärast, et see, või
võib-olla rohkem. Vaatame kohe Housemarque'i kodulehel, äkki neil on see olemas. Games. Noh, joh, ei tee. See oli mingi lihtsa nimega ka. Resogun. Resogun, täpselt, jah. Mul oli Rees, mis ka pärast mõttes. Resogun mängisin seda sellepärast, et oli see eelmisel aastal. Joh, ei tee. Ühesõnaga, siis kui tuli see PlayStationi premium asi. See oli siis. See oli vist isegi rohkem kui mitu kuud tagasi. Aeg on suhteline nähtus. Mängisin seda seal, jah. Ja siis, jah, see on väga vahe. See oli, Resogun oli reaalselt minu kõik, okei, noh, siis ütleme, esimene mäng, mille ma nagu eraldi PlayStationile ossin, sellepärast, et ma ossin kunagi selle Metal Gear Solid 5 bundle'i. Aga jah, see Resogun oli siis nii-öelda esimene PlayStation 4 mäng, mille ma kohe digitaalsena ossin ka valju. Mina justnud, mina mäletan minu mälestus Resoguniga enne seda hiljutist kogemust on see, et kui me filmisime kunagi PlayStation 4 videot levelle, see on leveli YouTube'i kanal praegu leitav, kus me Agoga unboxime ja tutustame ja mängime Resoguni ja jumal teab, mida veel. Selline tore pohmas päev oli. See oli veel minu meest, kas Sony Centris filmis. See oli, jah, Kristiine keskuses. Siis, mis kuredi nurgas nad nende pood oli? See, kus vist praegu Tiger on või mingi... Jah, kuskil see nurgas, jah. Mm-hmm. Täpselt. Oi, jah, olid ajad. Olid ajad tõesti. Ma ei tea, mul ei ole head üleminekud. Diablo 4, beta kuupäevad. Kui oled eeltellinud, siis Early Access on 17-19 märts. Mm-hmm. Avatud beta on 24-26 märts. Ok. Jah, tuus. Yeah. Saab proovida. Ma arvan, et ma isegi prooviks. Ei, ma proovin kindlasti ära, aga... Ja no seal on see, et kui, oi, ma ootan, kuni mäng välja tuleb. Mis on teine juuni? Ma ei julge lihtsalt Diablo 4 puhul nagu lootusi kõrgeks ajada, sellepärast, et kolme puhul olid ootused ja lootused väga suured ja siis see lihtsalt downfall oli nii valus, et proovime peeta ära, siis hindame õhte pealt, nagu öeldakse. Jah, seda küll jah. Siia lõppu veel, et palju õnne Star Foxi mänguseerele, mis tähistas enda 30. aastapäeva. Mm-hmm. Mis on nagu, tegelikult kinda on nagu turka visatud lihtsalt, seda küll, sellega ei ole ju mitte midagi tehtud. Aga samas nagu, kas on vaja ka? Kas meil on vaja uut Star Foxi? Ma ei tea. Minu vastus on ei. Ma tean seda, et see Wii U variant vist oli päris okei olnud isegi. Minu seal oli kaks mängu ja üks oli nagu okei ja teine oli rämps. Võimalik, ma ei tea. Ma lihtsalt see on mälestus. Mm-hmm. Here's a hot take. Hot Nintendo take. Star Fox ei ole kunagi väga hea olnud. Aga seda küll, jah. See on alati selline. Tuus! Vaata, millised 3D mudeleid saab Super Nintendo peal manada. Mm-hmm. Ja sinna nagu see kogu võlu jääb ka. Ja tuua barrel roll on ka hea meem. Mm-hmm. Ja siis tõmbad nagu joone all, et thanks. Ei, väga tore. Ei, tore, kui sulle meeldivad Star Foxi mängud. I'm saying they're not that great. Ja. Ei ole väga midagi muljetavaldavat. Mhm. Ja siia lõppu veel, kui me oleme Nintendo lainel. Microsoft, kuidas ma ütlen, sõlmis lepingu Nintendoga, et 10 aastat toome Nintendo platformile Call of Duty. Neil ei ole veel Call of Duty. See Microsofti Blizzardi, Activisioni Blizzardi tehing ei ole kinnitatud. See on niivõrd sellistel... habrastel jalgadel praeguse seisuga, aga pakt on kinnitatud, et who knows what that means. Seal oli Microsofti see Blizzardi ära ostmine oli selle taga, et UK hakkas neile kõik jauravad, me ei tea, me ei viitsi, ma ütlen, see on nagu nii igav.
kogu see saaga on tegelikult nii igav, et me ei viitsi rääkida sellest. See on, ma saan aru, mis seal toimub. Aga who the fuck cares? Mütlen sulle, et olles ise Xboxi omanik, siis üldse viimasel ajal Xboxi tegevused on nii igavad, et ma ei viitsi isegi Xboxi pealt tolmu pühkida enam mitte. Ma panin, no sest ma mängisin Atomic Heart ja me panin täna tööle ta üle pika aja. No ma eelmisel nädala pain ka, kui Wanted Deadi mängisin. Jah, tõsi. Siis kui ma käima pain, siis juba tolmu pahvakes puhu. Ma arvan, et mul oli enne seda oligi põhimõtteliselt mängisin seda One Piece Odysseyt, mis jäi pooleli siis kui tuli Fire Emblem ja muud asjad peale. Aga sa saad jätkata seda. Aga nüüd ma saan jätkata seda, jah. Kas sa teed seda? Jah, ma arvan küll. Sellepärast, et tegelikult see mulle meeldis. Kasutasin Xboxi peal seda Quick Resume'i One Piece'iga just spetsiifiliselt. Ja siis ma vaatasin, et oh, tore! Ma saan salvestuse faili järgi vaadata, et palju mul aeg on kulunud. Ja siis kasutasin ühe korra Quick Resume'i. Ja Quick Resume ajal ta arvestab ka seda aega, mis tähendab, et mitte kõik mängud. Jaa, aga no see mäng arvestab, mis tähendab seda, et kui mul algselt oli, ütleme, et oh, ma olen 13 tundi mänginud ja siis järgmine kord paned tööle, oh, ma olen 3427 tundi mänginud. Mingi selline stiil on. Ja siis mõtlen, tuus, thanks. Kuidas saab endale mängu aega cheatida? Jaa, baby, lahe. Hei, vaba mikker. Aga mis on lahedad asjad? Tetris. Jaa. Tetris on jätkuvalt lahe. Apple TV Plusi tuleb või juba on? Peaks vaatama. Ei, tuleb märtsikuus minu mõttes tuleb. See on väike kõrvale põige. Peaks uurima, milline on kõige kehvem Tetris mäng. Sest, kas saab siukest asjad? Sest ma mõtlen ka, et halb Tetrise mäng on nagu külm pizza, et see on jätkuvalt siiski hea. Ubisoft ju vahepeal lasi ka mingeid, ma ei tea, mingi mobiilika äkki lasi välja. Millegi pärast nagu mäletan. Aga ühesõnaga Apple TV Plus ja tuleb siis Tetrise algusaastatest või see loomeprotsessis siis sari. Kas see oli sari või film? Või film. Film vist ikka, jah. Okei. Jah, film. Jah. Et trailer oli äärmiselt tuus. Ja see oli nagu väga suur mõjutaja, miks ma endale selle Apple TV Plusi subscription uuesti tegin. Märtsi kuu lõpus, 31 märts. Nice. Mitte, et ma seda käima oleks pand seda Apple TV Plus, aga on olemas, aga see on teise asjaga, mis ma tahan vaadata. Et kes veel seda trailerit ei ole näinud, siis kindlasti vaadake. Aga kas sa vaatsid ka Last of Us'i? Ma vaatsin ära, jah. Kuues episood. Hea episood oli. Väga hea episood. Ma arvan, et nad tegid selle väikse hüppe, või no mitte hüppe, no nüüd tegid ajalise hüppe ka muidugi, see nagu mänguskõne, et saa 3 kuud edasi, aga episoodi lõpus teises pooles nüüd tegid selle hüppe Joeli ja Ellie omavahelises suhtes ja kuues episood kinnitas, et Bella Ramsey on nagu sitaks jääli. On. Ja üldse kogu see episood oli selline, et kas nad mängu mõttes on nad enam vähem õigesti liikunud? Sest minu jaoks see, mis seal lõpus Joeliga juhtub, on natukene, kas see veidi hiljem ei olnud? Ei, oligi peale ülikooli. Oli jah. Ja. Aga kas Joeliga juhtus, mäletan, selle juhtus veel, sest ta ju kukkus selle mingi metallvarda endast läbi kuskil. Või ei olnud see või? Ei, see oligi see. Kas minu mõelest oligi see teema, et ta kukkus selle ülikoolis endale sisse? Ja siis, ehk siis nagu see on erinev, et seal on nagu üks tüüp pussitas teda. Just. Minu mõelest oli nii. Sest seal mängus läks ikkagi tulevahetuseks, et seal ei olnud mingi 4 kurikatega meest. Et seal oli rohkem ja püssimehi. Ja. Sest seal ma mäletan, et isegi vist oli Elliga oli ju see hiilimisseksioon ka seal mängus.
Hiilimissektsioon on minu meelest seal DLC-s. Oli DLC-s, jah. Vist, jah. Mis on, ma ei mäleta. Maks, kus juures elukaas... Või tuleb nüüd alles, või? Elukaas on küsis ka mult, et... Äkki tuleb. Kuidas see mänguga seotud on? Jaa, hiilimissektsioon on ju see, kui seal ees ootavates kohtades, ja, kus ta selle, mis iganes selle tüübi nimi on. Mis on seal see bossi kaklus nii-öelda. No räägin, et elukaaslane täna küsis ka, et kui palju sa siis nagu praegu mänguga nagu, noh, läheb siis nagu paraleelselt see, et on nagu üks ühele lugus. Ma ain see, et minu mõelest läheb suht sirgjooneliselt, nii nagu mäng oli, aga ma ei mäleta sellepärast, et ma mängisin Last of Us ühte viimati 2015. Oot, ma tean kohe väga hästi, ma saan pildi järgi vaadata, millel ma mängisin Last of Us. See oli 2020, ma pakun. Sest see teine osa tuli ju 2020. Jaa. Võt, nii. Jah, maikuus 2020 tegin läbi. Lästavasi. Esimest korda, otsast lõpuni. Ah jah, sa olid ju see tüüp, kes oli suutnud elata spoileri vabalt. Ma olin alati ja näpud kõrva ja, ja la, ma ei kuule sind. Jah, ma isegi olin sunnitud endal uuesti ostma selle Lästavasi remaster ja ka siis ta sinna paika aegi, sellepärast, et selle ajaga jõudis teine osa juba välja tulla ja teist osa ma alustasin isegi uuesti ja tegin pool mängu läbi. Sama. Teine osa oli ikka väga hea mäng. Oli küll, jah. Kaate. Ja see sari paneb veits taganud, et ma PlayStationi konsooli. See on fucking minu jaoks ainukene nagu mäng, mis tõesti on see, et ma nagu tahaks ainult selle mängu pärast PlayStationit omada. Jah. Ma nüüd hakkasin mõtlema, ma olen nüüd paar nädalat on ära jäänud see paraleelne Last of Us ja mängimine PlayStationi peal. Peaks sellega jätkama, muidu ma jõuan liiga kaugele. See muutub liiga mahukaks ettevõtmine, sest ma olen praegu mängus seal maal, kus ma alles kohtusin Henry ja Samiga. No siis sul on ikka järgjõudmist on päris palju. Ja pluss kogu see, kui tima... Tommi ja ülikooli seksioon on ka päris mahukas. Joh, Heidi. Jah. Otsisin välja, mis ta on nüüd siin CBR, mis see kuritiima portaali nimi on. Joh, Heidi. CBR? CBR? See on comic book review, see äkki, ma ei tea. Vist oli ja comic book review. Igatahes number üks on Tetris Ultimate ja see on Ubisofti oma. Nägid. Mul ei meeles, et mingi Ubisofti Tetris oli ilgelt leigelt vastu võetud. Aastal 2014 ilmus ja tuleb välja, et Tetrisel on ka raske stabiilselt kaadrisagedust hoida. Võt siis! Iga päev õpid midagi uut. See oli tänane õppetund. Järgmisel nädalal juba uued õppetunnid. Kohtume siis. Tšau! Tšau!